Phat masapen in tuni lha chan geija avela ikimuto kit thei jeh uvin amasapen in Pathen thangvah in um hen lang. Tun lha a, tu masanga ina sei ban jom uvin tuni lha a hi man thu, man kiti chu, sukai ti hin sei u te. Numei man hi loi khat sil 10 te aumin, loi khat sil sagi te aumin, loi khat sil thum te aumin, hitia hi ana che ahi. Ahivangin iche nau lhungpi khat in Thadou Kuki te hi, iche nau lhungpi khat chu sil sagi in, atam lang hi kiche in. Hichun, hiche chu numei man ahin, sil sagi, dahpi dahbu, dangka 50, teng le khichong khichang, pi le gol, sil meiya kivol, naopa sumsan, hiti chun ache in. Ahin tun lha a isei diu hi, sukai kine isei diu. Sukai chu ipi jeh a sukai hi ana ne u ham, hilou a ahile ipi jeh a sukai hi, ana sei u ham. Koitobang chun sukai ana ne a, hilou a ahile koitobang chun ane thei lou ham ti hi, asei u te. Sukai hi, ahile, Kilnem le Seidong, ana kijam hon, khodai a, akijam hon in ahile. Phat chomkhat set ahi phat in, ahung kile lou phat in, ahile, ahaosapu Munthum in, Kildong le Seinem hi iti hija tai mo gaveng kate tin, khodai a chu ache le, khodai te chun, Munthum hi ahin that tauve. Munthum ahin that phat u chun ahile, khodai te that hi jong chu amahon jong phatah in ahe tauvin. Ahile, Kilnem le Seidong jong chu asuh asah um thei lou ahitai. Ahin hichea chun anaopa Mangjel chu, mihon aga gel dan a chu Mangjel hin o, Munthum phu hi lante atiu. Ahi Mangjel jong chu, a Mangjel kiti hi namauva chu mo a pasal lhing chu hi thou a, ahivanga gal le, gal lungchang pu hina hilou jeh chun, Munthum, phu chu ala thei tapon. Alungin apoh jou lou jeh chun. Hiti chun phat chu hung che che in ahile, Munthum chapa Thumhil ahung gollhan phat in, Thumhil in kapa, phu kala ding ahi, atin. Hitia chu khodai a ache in, khodai chun acheng in, ahaosa te in a chun nomtah in kho helou, lungmong tah in apa te kithat, anu te kithat, isuh asah agel lihil chun ama jong kho helihil bangin chun ana cheng in, kum ni kum thum pi hi ana um tan. Hichea chun um pha, hichan gei chu ana um phat chun, ama khodai te jong chun Thumhil hin lunggel hi se agel lou hinante ti chu agel uvin. Ateng le Thumhil chu pasal jong pasal hat teng le lungchang jong mi lungchang pha ahi. Hichun lom hung kivah uvin ahile, lom hung kivah phat na chun, mi ju la ahin sah uva ahile, aman jong hiti chun, lhung lai a chun alam in, ajona chun, kalam theilou, kalam theilou vo. Namchem beijin kalam theilou vo. Tin alamna chun ahin sah le, kati, kati. Chempong chu peuvin, namchem beijin kalam theipoi. Chempong beijin kalam theipoi ati ahi, ati. Aumdan chu apau jong chu amaho chu kiheto them jep jep lou dan chu ahin. Hitia chu chempong chu ape a le tichun alamin, jouvin akhong bengpa in apanin apa, Lom nungah gollhang anumei pasal tilouva chu insunga chu apan vauchapna, lu aban satna, lol aban tanna da chu alu chu ahin kipu a, in langa hung jam ahi. In ahung lhun phat in, akho ho tua lha ahi, keiman sukai kaneh ding ahi. Ipi jeh a chu sukai kaneh ding ahi ati ham? Apa lungman chu la aneh talou jeh a, apa lu chu la lungman nei thei ahi talou jeh a, aman akho nungah ho chunga chu sukai kaneh ding ahi tia ana sei ahi. Hiche chu ihet chet nom uva ahi. Munthum in, Thumhil in sukai aneh nala, apa phu ana la nala chu gasei u hite. Simte khojanga kon ham khotonga, khotonga ngahsa bang chango e, kakisel tijang lang simlu sunan kanei e. Khodai na min Thangjoime, tong hi jopa kei min Thangjoime. Gol in gol u neiti, leidou in gol u neiti. Gol hi venge, leidou na da ja katha thai liu simlu kakhai. Hichu Thumhil in apa phu ala a, ala bol ahi. Hiti chu hin. Tengle khat le ni gasei be kit ning kate. Tulai jeh hin ikichen uva ahile, mi tamtah hin tekah nan sil sagi man chu ihiuva ahile, damlou sil chu sil sagi lah a chu kila louva, achoma sil khat kipe ham tin mi akinel jin ahipoi. Sil sagi chu, sil sagi lah a chu khat chu damlou sil a che a, gup chu man a che ahi. Hiche chu iga het khen diuvin kaga seidoh nom in. Atengle, Mankang san kiti hi. Mankang a jong khu hi a ahile, Mankang khu mi a u alen jo hon asang pon, aneo jo ho jo hin Mankang asan sa u hin. Mankang jong chu jo a gasei bang bang u chu hin. Sil gup lah a, sil sagi lah a chu sil khat kiladoh a Mankang a che ahi. Hiche chu kaga seidoh ahi nang. Hichun mi tamtah hin isei jiuvin hi, hiti ho jong hi tulai hi chihtheina khang ahi toh tu hin thil hi ilheh khen, lheh khen, lheh khen jiuvin, atengle kinelna lou di khat in kinel jiuvin. Hiti jong chu loi khat in aman lah a ahipoi, asil hi achom beh a Mankang a che ahi. Ahilouleh achom beh a damlou sil a che ahi. Aman chu sil sagi ahi jenge, ti a seiloi jong um jin. Ahipoi chu ho chu. Sil sagi lah a chu damlou sil kiladoh ahin, sil gup chu anunga nu man ahin. Sil sagi lah a chu sil khat kiladoh a, sil khat kiladoh a, hita chu Mankang a che ahin, atengle damlou sil a che ahi. Damlou sil kaga ti chu alungman kibing kiti pa khu a sil khat chu kikhen ahi. Hiche lai chu kaga seichet ahi nang, kipa umin phat sot tah khongai nunga ga kisei a ahile, akibol lhemlhum jengin seikhel uma ahile kingaidam u hite, kakipah e.